Hyvä. Aiku hieno. Hyvä. Noin. Papa. Auttaa sitä. Hyvä. Hieno. Hyvä papa. Noin. Aiku. Hyvä. Mai. Hyvä. Hieno. Hyvä. Hieno. Mai. Hieno. Hyvä. Hyvä. Hieno. Papa. Hieno. Hyvä. Sano. Hyvä. Hieno. Sano. Hyvä. Hieno. Sano. Hyvä. Hieno. Sano. Sano. Hyvä. Ai hieno. Hyvä. Sano. Hyvä. Sano. Hyvä. Sano. Hyvä. Hieno. Sano. Hyvä. Noin hieno. Hyvä. Hienosti. Sano. Hyvä. Hieno. Sano. Hyvä. Aiku hieno. Hyvä. Sano. Hyvä. Sano. Hyvä. Ai hieno. Hyvä. Odotas vähän. Lisää ruokaa. Hyvä. Man. Aiku hyvä. Papa. Hyvä. Man. Hyvä. Hieno. Hyvä. Odota. Hyvä. Hieno. Hyvä. Papa. Hieno. Odota. Hyvä. Hienosti. Noin sitä pitää. Hyvä. Tänne. Hyvä. Hieno. Noin sitä pitää. Tänne. Hyvä. Hyvä. Noin. Hieno. Sinulle. Hyvä. Hieno. Noin. Hyvä papa. Aiku hyvä. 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 Man. Hyvä. Hieno. Sinulle. Hyvä. Hieno. Hyvä. Hyvä. Man. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Papa. Noin. Hyvä. Hyvä. Istu. Hyvä. Hieno. Papa. No niin. Hieno. Istu. Hyvä. Hieno. Oi, kun hyvä. Ota. Hieno. Hyvä. Mitäs muuta? Tähän. Peruuta. Peruuta. Hyvä. Papa. Hyvä. Peruuta. Hyvä. Noin hyvä. Peruuta. Hyvä. Peruuta. Hyvä. Hieno. Hieno. Peruuta.